Champion de France, tu les as jamais gagnés, c'est moi qui les a gagnés. Moi, tu les aurais jamais gagnés de ta vie. Ça va, Laurent ? Ça va ou pas ? Ouais, Pascalou, c'est la cuisse. Pas pareil, celle-là.